Merhaba, merhaba, merhaba. Geldim, geldin mi? Geldim. Tango öğretirdim gramofon bir zamanda. Çay vakitlerde sarmaşıklarla konuşan, yarası kanırtılmış gözlerime bak da anla. Geçmeyecek şeyler var aramızda. Tango öğretirdim ellerin ellerden aktığı. İpek bir tramvay teninin yağmurlu raylarında. Son durağı hiç olmayan bir bulvar. Yalılarda usulca kan öksüren kadınlar. En eski gazete, piyano akşamlarım olurdu. İçini yakan bir mumdan sevgilim. Yenilmiş ordularıma bak da anla. Zorunlu bir savaş. Senden bana akan bir şey aramızda. Tango öğretirdim. Adım eski şarkı. Kar yağardı sobasız öğretmen aşklarıma. Uzun bir hikayeydi her şey. Kimseye anlatamadım. Tango öğretirdim yarım bir zamanda. Gözlerim bir atın toz duman ettiği yollar. Tango öğretirdim. Çamlıca'da bir köşkte. Dans hep tümleçti. Sevmek ayrı yazılan bir ek. Soyunsa sevgilim İstanbul gözlerimin önünde. Yine tango öğretirdim. Kar yağardı. Kar yağardı sobasız öğretmen aşklarıma. Uzun bir hikayeydi her şey. Geçen hevesler değildi. Gençtim. Yüzlerdi. Evlerdi, içkilerdi, küçüktü işte hepsi. Gömleğim tenime sığmaz süzüm bir zamanda. Yenilmiş ordularıma bak da anla, zorunlu bir savaş. Bu zamanda senden akan her şey aramızda. Adım bir eski şarkı, uzun bir hikaye. Dans hep tümleç, sevmek ayrı yazılan bir ek. Kırmızı çiçekler sunularak edilmiş bir lütuftu belki tango. Yapamadım ki hiç. Ağlardım her şarkıda. Bir kar tanesi. Dans hep tümleçti. Sevmek ayrı yazılan bir ek. Yapamadım ki hiç. Ağlardım her şarkıda. Çok güzel. Bu şarkı da biraz garip olurdu ama bence olabilirdi. Bizden biraz kaçıyor sanırım. Şimdi belki farklı şeyler anlayacağız bu şiirden ama farklı anlasak bile aynı hissedeceğiz, öyle hissediyorum. Hadi bakalım. Her gün karışık rüyalar görürüm. Hayaller belirir, kaybolur. Aynalar görürüm. Aynalarda rüyalar. Bütün bahçeler kuşlarıyla silinir. Yüzler görünür. Yüzlerde gözler yanıp söner. Hepsi bana bakar. Bir şeyler konuşur. Uyanıklığımı ayıramıyorum uykulardan. Karışık rüyalar içindeyim. Karışık ömrümün uykusunda. Aynalardan beni çağıran kız bir daha göründü. İşaret ediyor. Bitir rüyalarını da gel diyor. En son gördüğün yüz benim olsun.
En son benim uykumda uyu. Rüyaların sonu geliyor galiba. Uyanılmaz uykulara dalmak istiyorum. Aynalardan beni çağıran kız bir kere daha göründü. İşaret ediyor. Galiba rüyaların sonu tekrar geliyor. Uyanılmaz uykulara dalmak istiyorum. Grafik Scott hoş geldin. Cromwell hoş geldin. Bunları biliyor muydunuz? Hoş geldin. Hadi bakalım. Bir şiirimiz vardı ya hani. Bir çocuğum olmalı diye. Sanırım o da bunun yavrusu olacak. Başkasının çocuğu da olsan, sen bir insan yavrususun. Bir insan yavrusunu sevmek istiyorum. Ağzı, burnu, kulağı ve sıcak kanı olan ve uyuyabilen. Bir insan yavrusunu. Uyu çocuk, uyu dizimde. Her şey güneşi seviyor, hatta denizler bile. Denizlerde nefes alan sen bile ve biz güneşi değil. Işığını seven insanlarız. Güneş içime vuruyor. Güneşin bir ışığı var. Güneş yok. Güneşin ışığını kim anlatabilecek? Dağda dolaşmak ve ormanlarda kalmak. Güneşin ışığını anlatacak olanı arıyorum. Güneş içime vuruyor. İçimde mağarada bir yığın kitap var. Bakınca yakından tasvirlerin gözleri oynar. Ve konuşur. Hepsinin yüzleri benim yüzüm gibi. Ve gözleri benim gözüm gibi. Hani diyoruz ya bazen gerçekten bambaşka bir düşüncenin kapılarını aralamış diye. Gerçekten öyle. Purple Turtle'cığım hoş geldin. Needle hoş geldin, merhaba. Aksra merhaba. Apollo'cum hoş geldin. Blondie'nin tanıştırdığı bir şiir. Burada olmasa olmazdı. Dinleyelim bakalım. Ve yağmur yağıyordu İstanbul'a. Günlerden bir gün, mevsim sonbahardı. Katar katardı bulutlar. Gök, kurşuni bir efkardı. Dolup dolup boşalan içimizde bir hüzündü. Anlatılmaz. Büyüdükçe büyürdü, uzadıkça uzardı. Günlerden bir gün, yağmur yağıyordu İstanbul'a. Mevsim sonbahardı. Seninle bir ormandaydık akşam vakti. Unutulmuş bir zamandaydık. Bilmem hatırlıyor musun? Bin sincap geçti yakınımızdan. Tüyleri pırıl pırıldı yağan yağmurdan. Uzun, kırmızı bir kuyruğu vardı. Çocuklar gibi sevinmiştin görünce. Üzerinde ıssız ve ıslak otların keyfince oynuyordu. Yağmur yağıyordu İstanbul'a. Ve ben İstanbul'u seviyordum. Yaşamayı seviyordum seninle. Seni seviyordum. İstanbul'a yağmur yağıyordu. Kapkara kirpiklerin ıslaktı. Sular sızıyordu saçlarından. Ellerin durmadan üşüyordu. Kederliydin, ağlamaklıydın. Uzak mıydın, yakın mıydın bilmiyorum. Bildiğim yüzünde yanıp yanıp sönen o belli belirsiz hüzündü. Islaktı kapkara gözlerin ve yaprak yapraktı yerler. Ağaçlar ağlıyordu ve sen ve yer ve gök en güzeldiniz. İstanbul'a yağmur yağıyordu.
Bir daha İstanbul'a ne zaman yağmur yağsa hep o günü hatırlayacağım. Bir daha İstanbul'a ne zaman yağmur yağsa o küçük sincabı ve seni hatırlayacağım. Ağlayacağım. Tanıştırılmış en güzel şiirlerden bir tanesiydi. Ben daha yeni başlarken, o zamanlarda İstanbul şiirleri geldiğinde hiç bilmiyordum, hiç empati kuramıyordum, çok zordu. Hala çok zor. Ama bazı şiirler çok güzel resmediyor sanırım. Yeni gelenlerimiz hoş geldi. Şimdi aslında nereden kendi içindeki ahengini bozmadan burada seslendirebiliriz diye düşündüğüm bir şiirdi bu. Yeni bir melodiyle tanışacağız şimdi. Bu bizim okuduğumuz bir şiirin yine aynı melodisinden bambaşka bir hali. Duyalım bakalım. Mor atlas, kırık cetvel, yeşil saten, bir aslı enlem. Bir hüzünlü boylam. Doğduğu gün düşmüş takvimden. Adını bile duymadan ölmüş ablam. Böyle biten bir mektup vardı sanki. Babamdı. İçime devirip gitti bir kışı. Annemdi. Bir ince sezişti akşamlarda. Şimdi gittikçe kararan daha çok yalın. Yağmurda yanıp sönen soğuk gecelerde. İçinde mazinin durduğu zaman hatıraları. Buruk bir tebessümdür. Mutlu olmak, iki çizgi arasında bir mezar taşı. Dünyaya bir resimden ne de güzel bakmış. Ölümdür. İnsan geçerken hüzünlü her yaşı. Ölümdür. Bir genç şair. Ne fark eder yaşamış, yaşamamış? Bir kar tanesi. Böyle biten bir mektup vardı sanki. Ölümdür. İnsan geçerken hüzünlü her yaşı. Mutlu olmak. İki çizgi arasında bir mezar taşı. Deyze hoş geldin, merhaba. Hoş geldin. Hani piyanonun arkasındaki asıl buğulu ses var ya, işte o. Şimdi... Belki biraz farklı olacak ama güzel olacak. Hadi bakalım. Üç gün geçti. Yıllardır yok gibi. Bir ses de oysa. Günün solgun ışığından bir kesit. Sessizliğe bürünmüş bir ölü dalga Kerem gibidir. Anı olur, bahar gelir, kül olur yan yana. Çağla'nın çıktığı gündü diyelim, uzunca bir ayrılıktan sonra. Basit şeyler için ödenmiş bedeller ya da kalbimdeki iyilikler. Misal bir kitabı verdik matbaaya, başka bir kitap başladı yeniden. Üç gün geçti.
hep o varmış gibi. Şişli'deydik ama sanki Viyana'da bir akşam. Bira bahçeleri, isli ve yanık köprüler. Duvarlarına melek resimleri çizilmiş yapılar bulmuştum teninde. Hanımefendi sokaklar. Ayrılık aramızda saçları liseli bir kızın. Ay ışığında geceleri varmış. Veda öpücükleri. Balkona çıkıp Barış Manço'dan şarkılar söylermiş. Ne yapsam da gülümseyişleri, gülüşleri. 3 gün geçti yüzüme düşen bir yaprak rengi hala. Ölenlerin telefonlarını saklıyorum. Pardon, söylemem. Bir gülün açarken hatırladıkları düşüyor aklıma. Yeniden aşık olunur. Bu ne demek? Her şey güzel. Sonra yine parmaklar, saçlar. Başrolde kim var? Yani ipini kendi çeken bu hayal. Pardon hayat. Bana fazlaca dokunuyor sevgilim. Şimdiye dek düzelttiğim, dizdiğim bütün kelimeler. Ne diyeyim ki? Bu aşk, bu hüzün, bu keder. Basit şeyler için ödenmiş bedeller. Ya da kalbimdeki iyilikler. Şimdi bir kitabı verdik matbaaya. Başka bir kitap başladı yeniden. 3 gün oldu. Bir düş gibiymiş zaman. İyiyim. Biliyorum. Bir ağaç aslı gibidir. Benzemez üzüne. Bir dal asılı kalır da sessizliğe ölmez. Bir pencere aslı gibidir yani. Açılır uzak bir iskeleye. Yakın dursan biraz daha, biraz daha, biraz daha kendini, hayatı sevdirsen. 3 gün geçti. 3 yıl geçti sanki içimden. Yeniden aşık olunur. Bu ne demek? Kalem hoş geldin. Şimdi bu melodiyi hepimiz biliyoruz neredeyse. Bu melodiyi çokça sevdiğimizi biliyorum. Bazılarımızın özel olarak çok sevdiğini biliyorum. Sanki uzun bir zaman geçmiş gibi hala. Şimdi bugün Lili var Samara, olur mu? Böylece yüzüne bir dal çizerim. Güzün uçurtması kuşlarla konuşurken, çakıl taşlarına vurur sesinde suyun zamanı. Zaman, suyun kalbinde çocuklar. Bak, daralan ölçülerde bir şey var. Büyüyen anlamlarda coşkulu uyum var. Farklı bir hatıra. O yeşil küpelerle baktığında sırmalı düş aynalara. Bildin mi onu? Geceleri kar altında büyür. Ağlar hep mavinin yazgısına. Seni ilk o renkte gördüm ben. Batmış gemi armalarında. Kartpostallarda. Böylece gökten yüzüne küs düşer. Utançtan kızaran 3 elma. Olgun bir üzümdür mesela konuşsan. Sussan. Binar'ın ilk gençliği. Kararan pazarlarda hamallı çocuklar. Bak, sezilen duyguda bir şey var.
meşaleden, fıçılarda saklanıyor. Ne olur bir 10 gün kadar elin elimde kal. Ne olur gülerek yüzüme bakarken tedirgin oluşum umurumda değil. Karakollar değil, aşk şiirleri. Tüm çizgilerde hastalıklı bir yan. Boş ver, boş ver. Dudaklarınla göğsüme mızık açal. Kıskanmalar yan flüt, alınganlığım keman. Bak, kayalıklarda hırçın kıpırdanışlar var. Kandillerin altında susamlı bu uyku. Yani 5000 yıl kadar yüzün yüzümde kal. Gemilerde karanlığı ezber eden akşamdır çocuklar. Senin o karanlıktan birkaç yıl alacağın var. Ne şirin değil mi? Ne güzel sevmiş. Evet Serdar, ne güzel sevmiş. Kendileri birazcık ısrarcı sanırım bulunmamakta. Olmadı onu biz zorla alacağız sanırım. Red Dark'ın tanıştırdığı bir şiir bu. Üzerine şefkat ve samimiyet eklenmiş. Seni saklayacağım, inan. Yazdıklarımda, çizdiklerimde, şarkılarımda, sözlerimde. Sen kalacaksın, kimse bilmeyecek. Ve kimseler görmeyecek seni. Yaşayacaksın gözlerimde. Sen göreceksin, duyacaksın. Parıldayan bir sevi sıcaklığı. Uyuyacak, uyanacaksın. Bakacaksın, benzemiyor gelen günler geçenlere. Dalacaksın. Bir seviyi anlamak, bir yaşam harcamaktır. Harcayacaksın. Seni yaşayacağım. Anlatılmaz. Yaşayacağım gözlerimde. Gözlerimde saklayacağım. Bir gün tam anlatmaya bakacaksın. Gözlerimi kapayacağım. Anlayacaksın. Bir kar tanesi sen göreceksin, duyacaksın. Parıldayan bir sevi sıcaklığı. Uyuyacak, uyanacaksın. Bakacaksın. Hani böyle şey olur ya, mavi bir kitap, bir roman ve romanın üzerinde bir yelkenli ve dalgalar böyle çok çocuk kalemiyle çizilmiş, çok masum bir kitap kapağı, onun gibi. Teşekkür ederiz. Aslında bu uzun zamandır kullanmadığımız bir melodi olacak. Kullandırmaya çekinen bir melodi kendisini. Çok uzun zaman önce aramızdaydı. Muhtemelen tanışacak çok şey var bu melodide. Çok uzun zamandır bizimle değildi kendileri. Yine aynı şey yapmamız gerekiyor sanırım.
Renkler güneşten çıktılar. Renkler güneşe girdiler. Güneşsiz öldüler. Ne renk gerek bana, ne renksizlik. Güneşler birden çıktılar. Güneşler bir yere girdiler. Güneşler onsuz öldüler. Ne aydınlık gerek bana, ne karanlık. Şekiller bir yerden geldiler. Şekiller bir yere gittiler. Şekiller görünmez oldular. Bütün sesler bir seste boğuldu. Yukarı bakıyor. Ağaçta düşüncesi var gibi. Gövdesinden kopmuş baş. Hiçbir yere bakmıyor. Hiçbir düşüncesi yok gibi. Güneşler onsuz öldüler. Biliyor. Şiir bana Mavi Şenli'yi hatırlatıyor. Mavi Şenli gecemin tanıştırdığı bir şiirdi. Ama bunun bana Mavi Şenli'yi hatırlatmasının bir sebebi var. İlk önce bir tanışalım beraber. İki farklı dünyayla tanışacağız. Tut ki gecenin alacakaranlığında düşlemişim seni. Tut ki rüyalarımı bölmüşsün. Ne çıkar? Ne çıkar gündüzlerin selamsız aşkına? Bir anlık hırsla her şeyi yıkıp geçsen ne çıkar? Tut ki bundan böyle unutmuşum seni. Tut ki artık çalan parçalarda ismin geçmesin. Tut ki yazılan şiirler seni anmasın. Varsın eller unuttu desin. Ben seviyorum ya seni. Sen sevmesen ne çıkar? Sakalıma kır düştü. Söylemeyin anneme. Üzülür de ağlar. Ağlar sonra. Bilirim. Üzüldüğüne değmez. Değmez sonra. Bilirim. Gözlerime bir baksın. Bir baksın annem şöyle. Derdi gözümden okur. Okur sonra. Bilirim. Yine İstanbul anlatırım. Anlatırım neşeyle. Neşem de hüzün bulur. Bulur sonra. Bilirim. Anne bir şey yok derim. Sen dua et gizlice. Annem hep dua eder. Eder sonra. Bilirim. Ölüm haberim gelir. Bir gün gazetede ölümümü görür. Peşinden annem gelir. Hemen gelir. Bilirim. Bir kar tanesi. Tut ki bundan böyle unutmuşum seni. Tut ki artık çalan parçalarda ismin geçmesin. Eğer bu dizede fikirsek, şu anda burada bulunan birçoğumuz sanırım bu dizeyi içine hapsedecektir. Mavi Şenli'nin aklıma gelmesinin sebebi, Mavi Şenli içime bir umut bırakıyordu sevgiler için. Çağrışlar için. Öyle bir umuttu benim için. Şimdi... Belki de çok... Farklı olacak bu. Beraber mektup yazacağız. (Gülüyor)
Hadi bakalım. Bir masal zamanından yazıyorum bu şiiri sana. İstersen yanmış bir ormandan hatıra diye sakla. Sirklere düşmüş deniz kızlarını düşünür. Bacağından vurulan atlı karıncaları. Bir tanrıdır. Sıkılır giderken de göğünden. Her yalnızlıkta yaslı bir anlam var. Yeşil mürekkeple yazar mektubunu. Bir Selanikli gibi uzanıp öper rüzgar. Uyur portakal ağaçlarının göğsünde. İçimde kederle yanan bir şey var. Derinden çalar şarkım, kimse dinlemez. Kolumdaki aşı lekesinde gizli bir çiçek var. Yaşadım diye yazıyorum bu şiiri sana. Kıyabilirsen bir ormanı yak da benden hatıra diye sakla. Kolumda aşı lekesinde gizli bir çiçek var. Evet, gerçekten. Benim de kolumda var. Hepimizin var muhtemelen. Yeni gelenlerimiz hoş geldin. Şimdi belki keskin bir geçiş olacak ama ben yine de bir hikayesini söylemek istiyorum bunun. Biz bu şiiri okuduğumuz zaman çok zaman önceydi. Aylar önce okumuştuk bu şiiri. Ben sonra biraz beklettim bu şiiri ki hissedebileyim diye. Burada mutlaka hissedenlerimiz çıkacaktır bu şiiri. Ben bu şiiri şiir gecesine koydum. Sonra Discord'un şiir kısmında bu şiirin paylaşıldığını gördüm. Beyaz bir lotus çiçeğim paylaşmış. Keskin bir geçiş olacak belki ama. Hadi bakalım, umarım hakkını veririz. Melodi sesimiz nasıl? Öyle günler gördüm ki, aydın gökler kararıp, bahtım bir bulut gibi üstüme çöker oldu. Her gözümü yumunca, tanıdık yüzler görüp, hayaller alev alev beynimi yakar oldu. Yüzüm sırıtsa bile, içim yaş döker oldu. Her sabah ilk ışıklar gözlerimi oyardı. Uyanan taş duvarlar iniltimi duyardı. Öyle günler gördüm ki, duvarlar gelirdile. Gözümde canlanırdı eşkıya masalları. Kafada çelik gibi fikirler dursa bile, kalplerin eksik olmaz böyle zayıf halleri. Bazen kendi kendimin elinden kurtulurdum. Kalbimi bir çamurda çırpınırken bulurdum. Öyle günler gördüm ki, dost dediğim insanlar, ben yanına varınca dudağını kıvırdı. Bir zamanlar yanımda ağız açmayanlar sırtımı sıvazladı, bana öğüt savurdu. Silahsız gördüğüne saldıran kahramanlar en alçak tekmelerle beni yere devirdi. Ruhum bir heykel gibi düşüp parçalanırdı. Bu sesleri duyanlar gülüyorum sanırdı. Öyle günler gördüm ki tabanca şakağımda tasarladım aydınlık dünyayı bırakmayı. Bir sonbahar yağmuru gibi içim ağlardı. Bir şeyler fakat beni yaşamaya bağlardı. Hey bir tane sevgilim, ben bugün yaşıyorsam sanma ki hayat tatlı, insanlar hoş olmuştur.
Dağ başında bir kaya gibiyim şöyle dursam. Etrafım eskisinden daha bomboş olmuştur. Yalnız sana borçluyum bugün dünyada varsam. Seni her andığımda gözlerim yaşla dolmuştur. Yaşlar ki bir ırmaktır. Dertleri sürer gider. Gözyaşları içinde seneler yürür gider. Yok olmak isteğiyle kalbim attığı zaman bana yaşa der gibi gülen senin yüzündü. Dizlerim bir batakta yorgun yattığı zaman bacaklarıma kuvvet veren senin hızındı. Yaşaran gözlerimde güneş battığı zaman sıcak bir yuva gibi tüten senin dizindi. Sen aklıma gelince her şey gülümserdi. Ağaçlar şarkı söyler, rüzgar tatlı eserdi. Ey sevgilim, bilirsin benimle çektiğini. Garip başımın derdi bir yürek taşıyorum. Anlarsın niçin uzaklara baktığımı. İçimde yaşanmaz bir dünyada yaşıyorum. Görünce gülme, sakın çırpınıp aktığımı. Ilık ve aydınlık bir denize koşuyorum. Sen benim sevgilimsin. Sevsen de, sevmesen de. Aradığım yerlere benzeyiş buldum sende. Bir kar tanesi. Ey bir tane sevgilim. Ben bugün yaşıyorsam, sanma ki hayat tatlı. İnsanlar hoş olmuştur. Dağ başında bir kaya gibiyim şöyle dursam. Beni yerime mıhlayan tanıştığım şiirlerden bir tanesiydi. Çok değerliydi, hala da öyle. Yeni gelenlerimiz hoş geldi. Bu melodi olmazsa olmazdı. O yüzden bu melodi tam da bu zaman burada olmalıydı bence. Bugün defalarca dinleme isteği geldi içimden ama durdurdum kendimi. Çok güzeldir. Gece yarısı, son otobüs, biletçi kesti bileti. Beni ne bir kara haber bekliyor evde, ne rakı ziyafeti. Beni ayrılık bekliyor. Yürüyorum ayrılığa, korkusuz ve kedersiz. İyice yaklaştı bana büyük karanlık. Dünyayı telaşsız, rahat seyredebiliyorum artık. Artık şaşırtmıyor beni dostun elimi sıkarken sapladığı bıçak. Nafile, artık kışkırtamıyor beni düşman. Geçtim putların ormanından baltalayarak. Ne de kolay yıkılıyorlardı. Yeniden vurdum mihenge inandığım şeyleri. Çoğu katkısız çıktı çok şükür. Ne böylesine pırıl pırıl olmuşluğum vardı, ne böylesine hür. İyice yaklaştı bana büyük karanlık. Bakınıyorum başımı kaldırıp işten. Karşıma çıkıveriyor geçmişten. Bir söz, bir konu, bir el işareti. Sözce, dostça, kokuca, güzel. El, elden sevgilim. Kederlenmiyor artık beni hatıraların daveti. Hatıralardan şikayetçi değilim. İyice yaklaştı bana büyük karanlık. Artık ne kibrin hazırın, ne katibin şakşağı. Güneşe bakabiliyorum gözün kamaşmadan. Ve belki, ne yazık, hatta en güzel yalan. Beni kandıramıyor artık. Artık söz sarhoş edemiyor beni. Ne başkasının ki,
ne de kendiminki. İşte böyle, işte böyle sevgilim. İyice yaklaştı bana ölüm. Pikachu merhaba. Eslemcim güzelim, hoş geldin. Şimdi. Burada Furkan'ın bir şiiri var. Aslında Discord'un şiir kısmına tekrardan dinlenilmek üzere bırakılmış bir şiir. Furkan bugün belki de gökyüzünde olmak isteyen kişi, oradan huzurla dinlemek isteyen kişi. Ama onun bir şiiri var. Bizimle beraber olacak şimdi. Bu yeni bir melodi. Aslında biraz farklı olacak bizim için. Çok değerli bir melodidir. Ve uzun zamandan sonra bugün dinlediğim bir melodi bu. Çok öncelikli ve belki de bulamayacağımız bir melodi ama belki de bulabiliriz, kim bilir. Hadi bakalım. Tanışalım. Girme artık rüyalarıma. Yeter. Benim rüzgarım sen olsan da, olmasan da eser. Yüreğim sessiz, soğuk. Yalnızlıktan kaburgalarım buz keser. Ama dinmez fırtınam. Bitmez korkular. Sırtımda bir bıçak. Kabzasında gururumdan paçavra. İnsan aslında kendinden kaçar ya. Ölünce her şey geçecek sanar ya. Kendi elleriyle mezarını kazar ya. Dalgalara bakıp uzun uzun susar ya. Susar. Susarım ben de. Amansız hayallere dalar. Derin keşkelerde boğulurum. Bazen sen sanıp duvarlarla konuşurum. Ben senin aşka karşı duygusuz duruşunum. Ve adres soramayacak kadar kör bir kurşunum. Ey gözleriyle düşlerimi kasıp kavuran, yine sen miydin yokluğunla varlığımı savuran? Gözlerim her zamankinden daha buğulu görüyor sanki. Sanki ciğerimde ateşten bir zincir dövüyor. Yüreğimin baş köşesinde resmin görünüyor. İsmin duygularımın her bir yanına kazınmış gibi. Gözyaşın her düştüğünde yanar canım. Sanki akan benim kanımmış gibi. Uyku son zamanlarda dostum değil. Uyuyunca geçmiyor bazı şeyler. Unutmak aslında çare değil. Kulağımdan gitmiyor bazı sesler. Üstelik çığlıklarım da bastıramıyor bu kez. Lütfen de artık. Geri döndüm bu kez. Bu kez sahiden inanayım sana. Sahiden döküleyim yollarına. Yoksa sahilden kopacak fırtınam. Yoksa kırılacak sol tarafımdan bir kaburgam. Ufacık bir ışığın şaşırtacak yolumdan. Bak, bu kez benim de ellerimde çiçekler var. Ama biraz solgun, ama biraz yorgun. Renklerden yoksun, kendilerinden bile. Varlığını bu kadar belli ederken nasıl olur da yoksun? Bir elim candan, diğer elim senden yoksun. Ne kadar rüyalarımdaysan, o kadar yoksun, o kadar yoksun.
Bazen tabii insanları tanımadan yapılan yorumlar oluyor. Bazıları hiç silinmeyecek kadar gerçek, bazıları böyle hemen silinecekmiş gibi. Ama bu hiç silinmeyecek kadar gerçek bir duygu. Şairimizin kaleminden. Tohumdun, yüreğimde fidan oldun, büyüdün. Ağaçtın bağımda, çınar oldun, yürüdün. Nasıl söküldün öyle çatır çatır içimden? Köklerin yüreğimde kan revan oldu birden. Çalı çırpı bıraktın giderken yüreğimde. Hepsi bir kıymık gibi, beynimin her yerinde. Dilin ne derse desin, yüzün öyle demiyor. Sen sevmedim derken dilin yalan söylüyor. Burası Ulus Parkı, karşımız Anadolu. Gönlümün öbür yanı, ondan böyle sır dolu. Yalnızım bu şehirde, hem de yapayalnızım. Boğuluyorum, gitme, şair olur bir yanım. Yok, böyle demiştim ben, yanlış anladım hemen. Bunun hepsi hikaye, baştan komiyiz zaten. Kendimizi kandırdık. Kargalar güler buna. Birden ciddiye aldık. Karganın pabuç damda. Bu koca alemde biz varla yok arasıyız. Olmasak da olurdu. Varsak yaşamalıyız. Olmayacak doğaya amin demeyelim biz. Herkes kendi yoluna. Biz hep böyle gideriz. Bu koca alemde biz varla yok arasıyız. Olmasak da olurdu. Varsak yaşamalıyız. Aslında yayının başında, ortasında ya da bir yerinde buna değinmek istiyordum ama şu anda eğer nefes almakta zorlanan, evin içinde kalmakta zorlanan, kafası düşüncelerle bir arada patlayacak derecede olan ve böyle zamanlarda aslında böyle yürüyüşe çıkacaklarımız da varsa ben böyle gezintileri daha kolay buluyorum. Böyle bir melodiyle her yere bakmak, her yere girmek, her yerden çıkmak. Bu melodi onlardan bir tanesi yine. Diyelim yağmura tutuldun bir gün. Bardaktan boşanırcasına yağıyor mübarek. Öbür yanda güneş kendi keyfinde. Ne de olsa yaz yağmuru. Pırıl pırıl düşüyor damlalar. Eteklerin uç uça bir koşudur. Kopardın. Dar attın kendini karşı evin sundurmasına. İşte o evin kapısında bulacaksın beni. Diyelim ki çekti bir sabah vakti. Erkenceden denize gireyim dedin. Kulaç attıkça sen, patiska çarçaflar gibi yırtılıyor su ortadan. Ege denizi bu. Deniz seslenmiyor. Derken bir de dibe dalayım diyorsun. İçine doğdu belki de. İşte çil çil koşuşan balıklar, lapinalar, gümüşler var ya, eğilim eğilim salınan yosunlar. Onların ortasında bulacaksın beni. Diyelim, sapına kadar şair bir herif çıkmış ortaya. Çakmak çakmak gözleri. Meydan ya Taksim ya Beyazıt Meydanı. Herkes orada, sen de oradasın. Herif bizden söz ediyor, bu ülkenin çocuklarından. Yürüyelim arkadaşlar diyor, yürüyelim. Özgürlüğe, mutluluğa doğru. Erişin başında sevgi diyor. Gözlerin yağmurdan sonra yaprakların yeşili. Bir de başını çeviriyorsun ki yanında ben varım.
Aslında duygularım beni şimdi kendine esir etmezse, aslında düşüncelerim diyebiliriz. Şu an duygularımdan ön tarafa çıkıyorlar kendileri. Eğer beni esir etmezlerse söyleyeceğim. Bu şiiri gördüğümde, bu şiirle karşılaştığımda böyle taş evler ve kalabalık bir sokak hissettim. Belki de Taksim'in eski zamanları. Benim o zamanlar yaşım yetmiyordu, belki de birçoğumuzun, ama belki yetenlerimizin vardır. Öyle kalabalık bir anda insanlar birbirini tanıyormuş gibi bir anda göz göze gelir ya. Öyle bir şiir bu. Öyle hissettirdi. Korka korka değil. Usul usul değil. Elim yüreğimde çarpa çarpa geldim. Aç kapıyı, bak ne diyeceğim. Biz senin ellerinden, biz senin gözlerinden, dişlerinden, dudaklarından. Nergisler Ocak ayında açtı. Kendimden bahsetmeyeceğim. Yedi veren güllerden, duvardan sarkan güllerden, çocuklardan, sabah erken okula giderlerken atlardan bahsetmeyeceğim. Kantar içinde atlardan. Aç kapıyı, bak ne diyeceğim. Ne kadar küskün çocuk varsa barıştırdım, oynuyorlar. Tam 40 çeşit sarmaşık gül buldum penceremin dibinde. Ekinde dolu vurmadı, çekirge gelmedi, kurak olmadı. Yorgunum demeyeceğim. Bir evimiz olsa demeyeceğim. Yüreğim daralıyor demeyeceğim. Bir baksan gözlerime başını çevirmeyeceksin. Yürüyüp gitmeyeceksin. Elini çekmeyeceksin. Bir baksan gözlerime, dağda yakılmış ateşler göreceksin. Aç kapıyı. Kim geldi bak. Bak nasıl havalandı güvercin. Açmam diyemezsin artık. Aç. İnsanlar yoktan var ediyorlar. Şimdi aslında belki de çekindiğim koymaktan çekindiğim bir şiirle beraber olacağız şimdi. Asta Uyend'in tanıştırdığı bir şiir bu. Burada mı bilmiyorum ama bu şiirle tanışacağız ve yeni bir melodi olacak şimdi. Aslında listede duruyordu uzun zamandır ama biz kullanmıyorduk. Tanışacağız şimdi. Duyalım bakalım. Duyulmaya değer. Ey hüzünlü ruhum, ihtiyar budala, kanının kanatlarında hırçın bir kıvılcım yanardı. Umudun mahmuzu yavaşça dokunsa, şaha kalkardın. Şimdi her adımda derin derin soluyan hasta. İşe yaramaz beygir, uzan, olduğun yere dayanmasını bil. Sönmeyen yalı var mı dünyanın? Ruhum, acılarını örtün. Ağır mermer tabutlarda uyanacak zamandır. Artık ne kavganın tadı, ne de aşkın dinmeyen fırtınası ulaşmaz sularına. Elveda Kaval'ın türküsü. Somurtkan ve karanlık kapılarımı çalmayın artık. Ruhum, sevgilinin baharı bitti. O çılgın kokuların tükendiği zamandır. Bitti. Gerek yok sığınmaya. Ey her solukta gövdemi yutan zamanın muazzam ürperişi. Ruhum, dünyanın çığlıklarını çağır. Seni sarıp döne döne götürecektir zaman.
Hadi. Gecemin tanıştırdığı bir şiir olacak bu. Hala bu melodi zihnimde dolaşırken bir şiire ait olamadığımız çok güzeldir bu melodi. Birçoğumuz da biliyoruz bunu. Çok güzeldir. Saçlarında şimşek parçaları, dilinde kırığı. Sen kimin yetimisin? Kimi bekliyorsun durduğun yerde? Sağır bir günün sonunda, dilsiz bir gece sarıp sarmalıyor seni. Göğsünü gıcırtıyla kapatıyor üstüne. Bak, ömrün yarılandı. Karanlığı kullanmayı öğrenmelisin. Yazısı akmış ıslak bir sayfa elinde. Yara bere içinde mororuyor şiirlerin. Artık tutunacak kimsen kalmadı. Nasıl biliyorsan öyle düğme zamanı. Bütün ölümleri gör. Birini evlat edin kendine. Oysa sen boş bir kabın taş darası. Yine de denkleştirip gidiyorsun hayatı. Tuzağa yem, hançere bağlıyorsun. Zehre katıyorlar seni. Şair, ne duruyorsun? Gemilere bin, trenlere atla. Kimsenin umursamadığı, hiçbir işe yaramayan, kaldır şu gereksiz tanıklığı ortadan. Ne kadar tıkasan kulaklarını, duymamaya çalışsan, göğsünde bir titreşimdir konuşmaları. Görmesen, seslerden anlıyorsun. Yerde buluyorsun kendini her sabah. Yeniden gerilmek üzere. Saçlarında şimşek parçaları ve dilinde kırığı. Daha ne bekliyorsun durduğun yerde? İşte tanıksın ölümün pazarlık ettiğini. Deniz olmayan bir ülkede daha binlerce şeye yaz bunları ve imzala sana yetecekse. Bana delik deşik bir yürekle pası küflü çürümeyi söyle. Ne kadarı kaldı babandan? Sen ne ekledin üstüne? Şair, bana mutluluktan söz etme. Ölmeyi bildiğine göre, saçlarında şimşek parçaları, dilinde kırığı, ıslak çalarak sokaklarda sürükle. Uzun bir şiir. Bence şairi içten içe parçalayacak bir şiir bu. O yüzden buraya bir kar tanesi bırakmak istedim. Bir köşede gizli. Ne kadar tıkasan kulaklarını, duymamaya çalışsan, göğsünde bir titreşimdir konuşmaları. Görmesen, seslerden anlıyorsun. Hani böyle annelerimiz, babalarımız ya da ebeveynlerimiz büyürken bize söyler ya, hep böyle okulda yaşamışızdır. Bize laf atan, aramızın çok iyi olmadığı. Aslında basit bir mesele ama çok küçüğüz ve hüngür hüngür ağlıyoruz. Bize derler ya hani, görmezden gel onları, görmezden gelmek en büyük cezadır. Benim annem bana hep söyler, hala söyler. Görmezden gel kızım der. Yeni gelenler hoş geldi. Şimdi aslında belki şaşıracağız. Çünkü hiç
hiç koymadığım bir melodi bu ama hepimiz bu melodiyi biliyoruz. Hepimiz duyduk bu melodiyi. Tanışalım bakalım. Bu kenti sevdim dedim. Benim olsun demedim ki. Sevdim dedimse akşam kızıllığını. Gönlüm gibi akıp giden şu çayı, şu ormanı, şu denizi, şu dağı. Benim olsun demedim ki. Vuruldumsa gözlerinin gül bahçesine. Yürek çizen şimşeklerse kaçamak bakışları. İşte buna sevmek derler dedimse. Çattımsa acıların en güzeline, yedirdimse uykuları o tatlı kuşa, benim olsun demedim ki. Bu akşam kan kırmızı şarap istiyor canım, bu akşam dünyanın bütün şarkılarını, bu akşam dünyanın bütün özlemlerini, bu akşam beni yalnız bırakın, bu akşam yalnızca onu düşüneceğim, onu ve kendimi yalnızca. Bence bir dizide heba olmayacak kadar güzel bir melodi. Bir kuyruklu yıldıza mektup. Pontus hoş geldin, piyanist hoş geldin. Şimdi, Partage'in tanıştırdığı bir şiir bu. Ben şiir paylaştığını bildiğim, şiir okumasından, şiir dinlemesinden, yani sürekli araştırmasından ya da bir şiiri paylaştığı zaman o şiirin kalbinde neleri var ettiğini, çağrıştırdığını az çok anlamaya başlayan kişi oluyoruz belki. Hepimizin bir şehri çıkıyor. İçindeki şehri çıkıyor belki. Bu şiir gecesinde de böyle papatyalar bıraktığımızda da içimizdeki şehir çıkıyor. Bu o şehirlerden bir tanesi olacak. Umarım güzel bir birliktelik oluşturur bu melodiyle beraber. Bu melodiyi biliyoruz. Melodi sesiniz nasıl? Çiçekler sulasan, kurumuş yaprakları kessen, söz gelimi tırnaklarını yemesen, akşamüstü erken yatsan iyi olur. İyi olur elbet, yani şu süsenler, kır menekşeleri yok mu? Ne desem, denizin bir tenhalıkta uyumu kayboldu. Kış çoktan unutuldu da ondan. Bir akşam bir manav bütün hüznüyle konuştu. Salatalara vuran bir ışığın altında, sanki orta köyde yarısı yanmış bir kışla. Yine böyle bir sonuçtu. Kış unutuldu kardeşim. Artık hiçbir ayak sesi birbirine benzemez. Bingöl'le İstanbul arası. Otobüsle kaç saat? Yani İstanbul'la Bingöl arası kaç saat otobüsle? Kimine göre günlerce, kimine göre birkaç saniyedir. Çünkü özlemler çeşit çeşit. Özlemler ki binlerce. Sevdadır ancak onları birleştirir.
Isparta biraz gülümser. Isparta'nın ortası Denizli Çarşı. Balıklar cansız yüzer. Ey ülkesiz özlem, sen şimdi biraz dur. Bir kadın neden olmayasın? Ya da etik bir erkek. Ah evet, size de sormak gerek. Ey uçurumlar, köprüler, kış neden unutuldu? Ne olursun, ne olursun yolcu, dokunma ona. Bak, kan kırmızısı gözlerinin kenarı. Benimle konuş istersen, dedim ya, benimle konuş. Yolcu, üsteleme kardeşim. Hangi kış unutuldu? İyi olur, iyi olur. Bartından devrek yürüyen tavşan. Bir 40 yılı beyazlatır, durur. 40 yılda kırık kış işte. Yok sayarsak ölümü, şuramızdan bir kara kış savrulur. Ben derim, iyi olur. Sen dersin, kötü olur. Bir ölü avunurken, bir başkası ovunmaya soyunur. Kış durur. İzmir çarşısında bir kadın, güpe gündüz bir kadın. Gecelerini bilen, iç çamaşırlarını bilmeyen, dudaklarını bilen, öpülmeyi bilmeyen. Çocukları olan ama çocukları olmayan, güpe gündüz bir kadın tabancasıyla 3 yerinden vurulur. Yaz düşer, yaprak yaprak, kan donar, söylene söylene. Kış neredeydi? O vakit kime sorulur? O kış mı? İyi bilmiyorum. O kış mı? Ey sonuç! Neyin sonucu? E ne çıkardı boz bir gökyüzü bizim olduysa? Kalsak kalsak, biz ikimiz kalırdık ki. Ne çıkardı? Her neyse, şuydu, buydu. Ben unuttum. Hangi kış unutuldu? Kar tanesi. Ben derim iyi olur. Sen dersin kötü olur. Bir ölü ovunurken bir başkası ovunmaya soyunur. Kış durur. Yeni gelenlerimiz hoş geldi. Şimdi belki biraz acımasız, belki biraz geç tanışılan bir şiir bu. Bakalım hangi dizede kendimize bir parça bulacağız. Belki çok yabancı kalacağız burada hissetmekte zorlananlarımız gibi. Onları bildiğim gibi. Duyalım bakalım ilk önce. Ben hepsini biliyorum. Yapı kalvası yüzünü bu dünyanın. Tabak tuttuklarına 3 kap yemek veren. Tuzluklarda beyaz inci. Öğütler. Karlarla beslenen kışları. Sel baskının öğreten. İçtiği bir bardak suda.
Ben hepsini biliyorum. Aşçılık okulunda öğrenciydim o sıralarda. Ben daraldım dostlarım. Yalnızdım. Çekim yaratıyordum kendime. Bir oyma kayık. Takvimde sayılı günler. Kaşlarım dökülüyordu. Bakmayın güldüğüme. Ben hepsini biliyorum. Rüzgar tünellerinde bir yolcuyum. Gönüllü bir anne. İstekli bir baba. Yürüdüm. Yoruldum kızıldevlerle. Ben hepsini biliyorum. Şemsiye altında yürüdüğüm su, deniz çekilince bir isim yaratacak. Yaslardan bir yemek kendine, yağsız mezelerle. Hepsini biliyorum. Çile kazınmış kulakları da kırık dökük. Ama çile kazınmış. Yemek kurslarında ötülmüş. Değirmenlerinde sis dağıtan. Sizin önünüzde cezalı. Çerçevesiz camlarda bir tane. Belki de çok garip gelecek, bilmiyorum. Belki de zihnimizin bir köşesinde böyle bir düşünce yatıyordu. Küçük bir ihtimal bile olsa. Hani böyle küçükken iki küçük çocuk kavga eder. Ama birisi diğerinden daha fenadır, daha beterdir. Ama fiziksel şiddetin başlangıcını yapan sorumlu tutulur. Onun gibi hissettirdi. Aslında ikisi de bir noktada suçlu ama biri diğerinden daha suçlu. Şimdi son 3 şiirimiz Lili ile beraber 4. Aslında bir anlamı kalsın istedim. Hadi bakalım. Hala bir anlamı var. Bu şiiri biliyoruz. Bu şiirin kendi üzerine sinmiş bir ciddiyeti var. Çoğumuz belki de girdik, baktık, dinledik. Benim için bu şiir bir aşama. Bazı hayatımızın bazı zamanlarında bazı şiirleri ya da şarkıları dinliyoruz ve bazı anları hatırlatıyor ya. Bu da bizim paylaştığımız zamanlardan bir tanesi olacak. Hadi bakalım. Mı biliyoruz? Eylül 1945. Bu geç vakit, bu sonbahar gecesinde kelimelerinle doluyum. Zaman gibi, madde gibi ebedi, göz gibi çıplak, el gibi ağır ve yıldızlar gibi pırıl pırıl kelimeler. Kelimelerin geldiler bana, yüreğinden, kafandan, etindendiler. Kelimelerin getirdiler seni, onlar ana. Onlar kadın ve yoldaş olan. Mahsundular, acıydılar, sevinçli, umutlu, kahramandılar. Kelimelerin insanıdırlar. 21 Eylül 1945. Oğlumuz hasta, babası hapiste. Senin yorgun ellerinde ağır başın. Dünyanın hali gibi halimiz. İnsanlar. Daha güzel günlere insanları taşır. Oğlumuz iyileşir. Babası çıkar hapisten. Güler senin altın gözlerinin içi. Dünyanın hali gibi halimiz. 22 Eylül 1945. Kitap okurum. İçinde sen varsın. Şarkı dinlerim. İçinde sen. Oturdum ekmeğimi yerim. Karşımda sen oturursun. Çalışırım. Karşımda sen. Sen ki her yerde hazır nazırımsın. Konuşamayız seninle.
duyamayız sesini birbirimizin. Sen benim 8 yıldır doğukarımsın. 23 Eylül 1945. O şimdi ne yapıyor? Şu anda, şimdi, evde mi? Sokakta mı? Çalışıyor mu? Uzanmış mı? Ayakta mı? Kolunu kaldırmış olabilir. Hey gülüm, beyaz, kalın bileğini nasıl da çırılçıplak eder bu hareketi. O şimdi ne yapıyor? Şu anda, şimdi. Belki dizinde bir köpek yavrusu var, okşuyor. Belki de yürüyordur, adımını atmak üzeredir. Her kara günümde onu bana tıpış tıpış getiren sevgili. Canımın içi ayaklar. Ve ne düşünüyor? Beni mi? Yoksa ne bileyim, fasulyenin neden bir türlü pişmediğini mi? Yahut insanların çoğunun neden böyle bedbaht olduğunu mu? O şimdi ne düşünüyor? Şu anda, şimdi, şimdi. 24 Eylül 1945. En güzel deniz. Henüz gidilmemiş olandır. En güzel çocuk henüz büyümedi. En güzel günlerimiz henüz yaşamadıklarımız. Ve sana söylemek istediğim en güzel söz. Henüz söylememiş olduğum söz. 25 Eylül 1945. Saat 9. Meydan yerini kampana vurdu. Neredeyse koğuşların kapıları kapanır. Bu sefer hapislik uzun sürdü biraz. 8 yıl. Yaşamak ümitli bir iştir sevgilim. Yaşamak seni sevmek gibi ciddi bir iştir. Yeni gelenlerimiz hoş geldi. Şimdi bu çok güzel bir şiir. Benimle beraber hissetmemizi istiyorum. Normalde bunu çokça söyleyemeyen kişi oluyorum ama bu şiir için böyle olacak. Deneyelim mi beraber? Bu şiiri biliyoruz ama tabii. Hadi bakalım. Ben 14 yaşımdaydım ilk şiirimi yazdığımda ve ilk aşık olduğumda bisiklete binen oğlana. Ama 14 yaşında hiç aşk şiiri yazmamış olmalı, aşkı anlamadan hiç konuşmayan bir sağduya mı bağlamalı? Sonra okuldan bir ablaya aşık olacaktım. Sonra saçları oluklu mukavva gibi dalgalı yaşlı bir memura. Sonra inanmayacaksın belki, sinemada yer gösteren bir adama. Sonra bir kaleciye. Sonra bir deniz subayının ellerine. Bir lise öğrencisinin uzun kirpikli gözlerine. Ve gözlüklü bir keman öğretmenine. Artık aşkı bir miras yedi gibi harcayacaktım. Hiç inanmadım duygu kaynağının bir gün kuruyacağına. Kim bilir kaç yaşında olacaktım. Aşkta ancak bedensel bir bütünleşme söz konusu olduğunda, onu güzelleştiren bir çaba olduğunu söyledim kendime. Girişilmesi güç ve zorlu bir çaba olduğunu da.
sen bir ozan kızısın. Çok büyük talpli aşlardan ve sabun köpüğü gibi çocukluk günlerinden yaratılmadın. Dünyanın bütün acılarını kollarında uyutan bir kadınsa, senin annen. Artık kimselere aşık olamaz. Olsa da can eriği yemiş gibi olur ancak. Ben 18 yaşında da hiç olmadım. Kayak yaptığımı anımsayamıyorum. Yüzme havuzuna girdiğimi ve berbere gittiğimi de. Dünyanın doğusuna doğru gittikçe çoğalır hiçbir yaşa gelmeden ölenler ve neden öldüğünü bilmeden ölenler. 60 yaşında da olamaz kimse. 45 yaşında da tamı tamına. Ben artık neyi yazıyorsam onu yazdığım yaşta duracağım. Karar verdim. Yalnız orada yaşayacağım. Bir kar tanesi. Dünyanın doğusuna doğru ilerledikçe çoğalır hiçbir yaşa gelmeden ölenler ve neden öldüğünü bilmeden ölenler. Einstein, hoş geldin. Lili'den önceki son şiirimiz. Çok güzel bir şiirdir. Biliyoruz bu şiiri. Tekrardan tanışalım. Bugün burada hiç yoktu bu melodi. Gerçi dünden biraz antrenmanlıyız belki ama... Havada üç gül kokusu var. Üç güller hep sen. Sen kokarlar. Kokusunu duyumsarım bin bir özlemle. İçimde bir hüzzam şarkı. Geçebilmek için üç gül tarlasının önünden yolumu değiştiririm. Nedenini bilemezler. Yılların yorgunuydu güzel gözlerin. Uzamıştı sakalların. Zayıflamıştın. Sarıldım. Öptüm ellerinden. Kaybolmuştun asırların. Acaba diğer babalara da o denli kısa mıydı geceler? Hep gün armadan giderdin işe. Gece yaralanırdı neredeyse eve döndüğünde. İstemkardı gözlerin. Kırılgandı. Sordun. Nerede kaldın? Neden daha erken gelmedin? Geçerli bir neden bulmaya çalıştım kendimce. Kabullenmedin. Oysa sonun başlangıcıymış vakit. Bilemedim. Sokuldum yanına eskiden olduğu gibi. Çocukluğumu anlat bana dedim. Gülümsedin. Askerden o gün dönmüştüm. Bir Şubat ayazıydı gelişin. Kızımız oldu diye çok sevinmiştim. Gurbet kuşu olacakmışsın. Nereden bilseydim? Okuma nurunaydı sadece katlandığım hasretin. Gözlerinden gönlüme akıverdi sıcacık sevgin. Sonra yat bile 40 yıl koşarmış derler. Ben koşmayalı 50 yılı daha geçti. Artık nasıl eski miyim? Dedin. Kabullenmiştin.
kadersizim, çilelim, gülmezim. Bizler içindi tüm çektiklerin, bilmez miyim? Dertlerini içine gömdün de belli etmedin. Yaklaşık 40 gece nefesini dinledim. Her yeni güne yeni bir umutla girdim. Bir Şubat ayazıydı vakitlerden yine. Umudun bittiği yerde seni zor ecele teslim ettim. Güneş kaç kez battı tepelerin ardında ve kaç turna katarı geçti o günden beri? Bilemem, hiç saymadım ki. Artık anlamı yok köye gelmelerin ve seni ne kadar sevdiğimi söylemenin. Yok artık gelişimize sevinmeler, tatlı telaşlar, viran kaldı ardından evler, bahçeler, bağlar, kapılar. Ceketinin cebinde bir tutam kurumuş üç gül, yokluğuna ağlar. Havada yine üç gül kokusu var. Neden bu kadar acımasız üç güller? Ve neden hep sen, neden hep sen kokarlar? Ne zaman gönlüme düşsen, canım babam, yüreğimin bir köşesinde gizli bir yara kanar, kanar. Küçük bir kız çocuğu sessizce sensizliğe ağlar. Yeni gelenlerimiz hoş geldi. Şimdi beraber buradan gideceğimiz bir şiir olacak bu. Kendisi geldi. Bugün Lili'nin olmasının bir sebebi var. Bugün Lili'yi benim zihnime getiren bir şarkıyı dinledim. O şarkı Lili'nin benim zihnime gelmesinde çok yardımcı oluyor. Sonra o beni çağırmış gibi oldu. O yüzden bugün Lili'ye eşlik edeceğiz beraber. Umarım birçoğumuz Lili'yi hissediyoruzdur. Umarım. Umarım yavaş yavaş onun yüzü de daha belirgin olmaya başlıyordur. Şimdi SRK hoş geldin. Bir dilek tutalım mı beraber? Hepimiz adına tutabilirim. Hepimiz adını tutacağım. Ama hepimiz tutacağız. Anlaştık mı? Ne kadar zor olursa olsun, ne kadar imkansız gözükürse gözüksün, nasıl olursa olsun, İnanalım ama sadece. Ben de inanıyorum çünkü. Birbirimizi bu konuda bence destekleyebiliriz. O halde tamam. Hadi bakalım. O halde hepimize gelsin. Melodi sesimiz yolunda mı?
Bu kuklaların kukla olmadığı besbelli. Ne söyledilerse tıpına tıpına gerçek, besbelli. Altın saçlarını yana atışı yok mu Lili'nin? Lili'nin yağdan kıl çekercesine inanışı. Lili'nin yağdan kıl çekercesine yaşayışı yok mu? Kuklalar titremesin ne yapsın? Adam konuşmasını bilmezse ne yapsın? Kuklaların kukla olmadığı besbelli. Lili'nin çekip gideceği besbelli. Lili'nin dönüp geleceği besbelli. Ekmek ha bakkalın olmuş, ha Paris'in. Sen herhangi bir ekmek yiyeceksin işte Lili. Ekmek ne kadar Allah'ınsa, Lili de o kadar Allah'ın Lili. Yüzün, ruhun kadar aydınlık ya Lili. Gönlün, soğuk sular, güzel aynalar gibi ya Lili. Anladın ya, kutunun içinden çıkan mendil, olamaz Üsküdar'dan geçerken bulduğun mendil. Bizi bırakıp nereye gidiyorsun Lili? Demek bizi bırakıp gidiyorsun Lili. Sen daima güzeller güzelini bulursun Lili. Sen istesen de taş yürekli olamazsın. Sen daima güzeller güzeli olursun Lili. Demek gideceksin. Arkana dönüp bakmayacaksın. Hangi kuş, hangi şafakta ölecek görmeyeceksin. Öyleyse al bu kürkü, bu veda kürkünü Lili. Tüyleri şiirler olan bu mahcup kürkü. Sen daima sultanlar sultanı olursun Lili. Demek sen gidiyorsun Lili. Bizi öpmeden mi gideceksin? Lili'nin güneşin altında duruşu yok mu? Perdeleri sıyırıp çirkin adamı burnundan yakalayışı yok mu? Elini bavuluna alışı, yollara koyuluşu yok mu? Çirkin adamın güzel adam oluşu yok mu? Yaklaşıp onu saçlarından yakalayışı, uzaklaşıp yollarda yol oluşu yok mu? Lili'nin bir tavşan gibi koşuşu, keklik gibi dönüp bakışı ve yıldırım gibi koşuşu yok mu? Adam da tam o zaman kapıdan çıkmaz mı dışarı? Lili'nin adamın boynuna çocukça ve çılgınca atılışı yok mu? Ben konuşmasını bilmem Lili. Çok şeker. İyi ki bizimle tanışmış. Zihnimizde sadece şiirlerin kalması adına ben birazdan çok yakın şimdi beraber her zaman dinlediğimiz bir melodiyle buradan gideceğiz. Biliyorum özür dilememem gerekiyor aslında ama zihnimiz hiç dağılmasın, hiç başka yerlere gitmesin. Böyle bir yerdeysek o yolda kalalım, o yolun ara sokaklarına girelim ama başka bir şehre gideceksek bile o benim o an olmadığım zaman da olmasın istiyorum. Yani bu yayın boyu hiçbir şey kesilmesin, yitip gitmesin istediğim için. Umarım huzurlu ve güzel bir gece olmuştur. Yine de çok özür dilerim. Tamam, bitti. Bu kadardı. Sizi çok seviyorum. Kaçırdığım yazar olduğunu biliyorum. Yayın sonunda tekrardan bakacağım. Huzurlu bir gece olsun. İyi geceler olsun. Şimdi Lili gelsin. Böyle tam uykuya dalarken böyle yanağımızdan öpsün bize. İyi geceler.